Tulong tayo kumatinagan ti Ama, agnanayo na namarso iti langit ken daga sapay kuma. Agyaman kami ken kaapo tayong palubos mo alagtengan mi deti barong aldaw, kastamet ngagyaman kami gapu kadagiti adu ken di mabubos sa parparabor mo. Idaton mi ken kaapo dagiti puso mi nakalumno mo, pasingpeten na kam kaditap no din kam ken kamay kari. Iturong na kami kadagiti na din nga daldalan mo, ket di mo ipalubos sa masinaan mida. Kadagiti pakasulsulisugan ken pakaitebtebangan, bangunan ket alamunen na kam kadiwapo, pakawanem dagiti adaw basbason mi. Lintegan na kami tapno may karikam kadagiti di mabubus sa kakaasim. Tana sa mitunay panagayat mo akas na dumo nga Ama, isu kaditi mangted kadagiti amin na masapsapul mi. Mangilisi kada kami ti amin na peggad, naasi ang mangagas kadagiti saksakit mi, kanayat mo na ang mga klonto kada kami, intundumanon ti kanito ti papatay mi sapay kuma. Gloria in excelsis Deo.
wenyo kakabsat ko ni Moises in bati na nakitikit iti do atapia bato, dagiti nga pula bilbilin ngayon pahay ni Apo Dios. Ngimidimay ni Apo tayo so Kristo sinubyan na idangan jaya babayantin na panagkuna, ayatem iti Apo a Dios mo iti amin ti panunot, iti amin ti puso ken iti amin ti pigsam. Dahito iti umuna ken kang runaan abilin, iti may kadwa o masping metlaeng ti umuna, ayatem iti pada matawa kasi iti panagayat mo iti bagim. Ngarod na dagop amin ditoy digiti nga pula bilbilin ngayon paay ni Apo Dios. Panunutan ni itay tayatan nga kakabsat, no namin ano nga daras ka no kasano ti kinadagsen, tintay nga panaglabsing kaday tinailangitan na bilbilin ngayon paay ti Apo pagimbagan tayo metlaeng. Gurayan tayo kumatibasol, kinakarimrimen na kinalaad na, ket agbabawi tayo ti amin ti puso tayo tintay panagbasol. Kakabsat po dawaten nga rod nga tamet tayo, gulimet tayo, tintay nga manen panunutan dagiti kanito nga nagliway tayo, ket si papakumbaba manen nga dawaten tayo ti pamakawan ken kaasi ti Dios, tangay mamati tayo ti Dios mamakawan ken manang ngaasi. Iti si papakumbabaan natin ken si bababawi a puso ko na tayo, una sa mitunay nga amami nakabasulak nga si ulpit ken ka, kastamet ka di mabubus sa kakaasim. Saan ako na may karyamanagan nga anak mo, ibilang na kun sa nakasanak, nudikas na ulpit nga adipen mo. Isuday tati kay karyak gaputi kinadakes ko, ngemo Dios nga apo maasi kakad kanya ka managbasol, ket di nakbaybayan na maminpinsan, tanawang ka di bumurong ngay naktumapukaw. Ket si kanaasi unay nga ama, di mo kaya tamapukaw, uri kabasitan wenno kadaksan kadagiti anak mo. Ngem kas kinuna ni Apo Jesus nga daddan to'y tiragsak sa dilangit, gapu iti maysa managbasol nga agbabawi. Ngem gapu iti siya mapulok at siya manasisingpet, nga saandan nga masapul ti agbabawi. Dagito'y makaliwliwa unay asasaw mo Dios nga Apo, isulat ni magpabilag kanya, mamagparintumeng ito sa kaanam, umawawag si bababawi siya sangit nga kunkuna, pakawanen na kadi, ama, pakawanen na. Apo at dakuma kada kayo, sa kumamin ka. kumararag tayo. Asin papaslit mo na. Ipakay mo ka di Apo, tagragsak kami, gapu iti pan nakapabaro dagiti kararwami, ket da kami amang ipasindayaw, ti pan nakaibilang mi nga anak mo, patalgedam ka di tinaglorya, patalgedam ka di, itinagloryaan na panagungar mi. Gapu kay Jesucristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag makipagarikan ka, may sa a Dios, itaken ti agnanayon. Amen. Kakapsat ko, into'y dumngeg ka nagiti maibasa. Una may basa. Nagdi may basa na daw siramit ti Apostoles. Kinuna ti kangat po na pati kalagi ti Apostoles. Naingin
ti panangbilin mi kada kayo, adi kay mangisuro, itinagan daytoy a tao. Hitain nyo ti aramid yo. Nagwaresen ti panursuruyo, iti entero a Jerusalem. Kat kayat yu pay nga ipabasol kada kami, ti papatay na. Simbat ni Pedro, ken dagiti, dadumap nga apostoles. At adda nagtungpal kami iti Diyos ngayon iti tao. Ti Diyos dagiti Ama tayo, pinagungar na ni Jesus a pinapatayo. Babaen ti pananilan sayo iti krus. Intanok na iti makanawan na, tas pangulo ken mangisalakan tapno ikan na dagiti Israelita iti gundaway nga agbabawi kadagiti basbasol da. Tapno mapakawan da, kami ti makapanignig kadagitoy. Kastami ti Espiritu Santo nga inted ti Diyos kadagiti tulnog ken kuana. Pinastrek da dagiti apostoles, pinasaplit da ida sa da imbilin manen, adi dagsasao itinagan ti Jesus. Timanaw nga ron dagiti apostoles, iti saklang ti Sanhedrin. Kastaunay ti ragsakda, kaimbilang ida ti Diyos, amay kari, nga agsagaba iti panakay babain gapu itinagan ni Jesus. Isa o di Apo. Agyaman tayo ti Diyos. So ito'y may basa na ataw ti libro ti Paltium. Siyak ni Juan. Kimitaak ket nangit ko ti timig dagiti rinubo ken rinulyo nga ngele. Inaulaw da ti trono dagiti sibibiyag aparsa ken dagiti panglakayen ket inkansada ti napigsa. Ti kardero ang napapatay maikari nga umawat ti panakabaling kinapaknang kinasirig ken kinabigsa. Dayaw dayag ken panakaitan-o. Ket nangikot ti panagkanta dagiti amin na parswa sa dilangit. Dagiti ata dito nga daga. Dagiti ata iti unek ti daga. Dagiti ata iti paybay ken amin na parswa ti entero alubo. Iti si tutugaw ti trono ken kordero. Maited ko nga ti tanog ken dayag ken panakabaling. Tegnanayon nga awan ingana. Amen. Insangpat dagiti upat at ibibiyag ang parso. Ket nagparintumeng dagiti lakayen sa nagdaydayaw. Isaot ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakdara tayo kapsat, into'y padayawang kinasan pag-ibanghan. Apo at dakada kayo. Basta kumamagyan ka. Tipan na kayo waragawag pinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Iti may 20 ket may sa kapitulo mangrugit yung muna versikulo akastoy ti ko na ti Apo kada kayo. Madaydayo kumati ako.
Nagparang mali na mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti danaw ti Tiberia. Kastoy ti panagparang na. Naumong da Simon Pedro, Tomas amawagan ti singin, Natanael at tagakana nga ili ti Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, ken duapay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kadwana, inakagkalap, umay kamimet kinunada ken kuana. Napandangarod ket limugan da iti bilog, ngem pulos nga awan na alada ang nagpatnag. Idi lumlunggaken ti init nagtakder ni Jesus iti igit ti danaw, ngem saan na nailasin dagiti adalan. Kinunangarod ni Jesus kadakwada, babbaro at nakadi iti nakalapan nyo, awan apulos insungbat da. Kinunana kadakwada, iwayat yo ti iket yo, ket iti makanawan ti bilog, ket agda maalayo. Inwayat da ngarod ti iket, ket saan da ang maisangat, gaputi kaado iti naalad ang ikan. Kinuna ti adalan, adinungdungo ni Jesus ken ni Pedro, iso daytoy ti Apo. Idinanged ni Simon Pedro nga iso ti Apo, nagbado tanakausub idi, ket timapwak iti danong. Ngem nagbati dagiti daduma nga adalan iti bilog, amang isang sangat iti iket anapno iti ikan. Saan daunay adayo iti sangat, agsangagasot a metro laneng. Iti nakasangat dan nakita da sadyay ti dumardarang abeggang, ken ti matuntuno nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinunan ni Jesus kadakwada, mangyeg kayo iti ikan nakaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insang at dati iket, anapno iti dadakkel nga ikan, sangagasot 50 ket 3 amin. Ngem no pay aduunay iti ikan saan anabsang ti iket. Kinunan ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan tinakaitured ang nagsaludsud ken kuana, ti kinasya sino na taamudan nga isu ti Apo. Iti kasta immasideg ni Jesus ket inala na ti tinapay ken iti ikan sana inted kadakwada. Dahito iti may katlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na, kalpasan ti panagungar na. Idi makapangandan, wenno makapamigatdan, kinuna ni Jesus ken ni Simon Pedro, Simon nga anak ni Juan, at kaditi panagayan mo kanyak ngem dagitoy, wen Apo insungbat na, amom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, taraknem dagiti urbon a karnero. Pinidwan ni Jesus sa sinaludsod, Simon nga anak ni Juan, ay ayaten nakadi, wen Apo insungbat na, amom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Pinitlyo ni Jesus kinagsaludsod, Simon nga anak ni Juan, dungdungwen nakadi. Nagliday ni Pedro gapu iti kapamitlo na sinaludsod ni Jesus ken kuana. Dungdungwen nakadi. Kinuna ni Pedro, Apo ammom amin na banag, ammom adungdungwen ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, taraknem dagiti karnero. Ibagak ti pudno ken ka. Idi ka bang banwagam si katimang barbarikas iti bagim, ket mapan ka iti kayat mo. Ngem intun lakay kan, nakapoy kanton, ket sabalin ton ti mangibarikas ken ka, sana kaipan iti di mo kayat apapanan. Iti panangisao ni Jesus daytoy impakaamuna no kasano, ti ipapatay ni Pedro, tapno maidaydayaw ti Dios. Kalpasan na kinuna ni Jesus ken kuana, suruten na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Manay dayo kumatikong pagkiso, amin nagbilbilin, sa uti ako. Beloved brothers and sisters, good morning. Kindly greet each other, good morning. Punaragsak na. Ang akas na di benagan ito tayo medyo mamayuda. So, at datayon, iti may katlo, Domingo kalpasan, iti panagungar, iti Apo, when iti panagbaligi na manipud ken patay. So, still, we are rejoicing. Ngayon, iti naibasa nga paset, iti tinasantuan nga surat, still, ni Apo Jesus mangipagpakita, iti pammaneknek kadagiti adalan nga isuket na gungar. Apay namin nga aramiden ni Apo Jesus daytoy. Dagiti adalan for 3 years kinadkadwa ni Apo Jesus ida. Ni Apo Jesus, when dagiti adalan nakikita na dagiti milagro ngay nararamid ni Apo Jesus. Nangag-agas, nang bibiyag kadagiti natayan. Pinagsauna dagiti umel. Dagiti agpukutel when at the leprosina, dagiti sakit nga awan makaagas, idi pinaimbag na. Inkorehir na, dagiti haan nga nasayahat, nga panunot,
ken panursuro dagiti mamaestro ti Linteg, the Pharisees, dagiti Hudyo, dagiti pampadi. Nangas kasaba, nagpipintas ti panangas kasaba na nga nakaadu dagiti tattao nga sumursurot ken kuana. Let us not forget, idi dinabati nga santuan nga ebanghelyo sinarita na pinakan na iti 5,000 nga lalaki. Lalaki lang, awan pay ti babae, awan pay ti ubing. Ana tinusar na ikan ken tinapay nga balon ti maysa nga barok, maysa nga ubing. Ket dijay nga dagiti adalan nakita da, nasaksyan da nga isugot pudno a Dios. Nakita da nga pudno nga isugot maysa nga isugot Dios, isu ti Mesaya, isu ti mangisalakan. Dagiti adalan nakaturturod da idi. Agsaudalan ta no na ti pudno. Dagiti adalan mangagas dalan ta kasi amuda nga ti kadwa da ti backup da kumbaga ket pudno nga Dios, isu ti Mesaya, isu ti mangisalakan. So gapuna nga nakangat-ngato ti moral dagiti adalan. Idi si bibiyag niya po Jesus. Ngem ditan dimten ti panagrigrigat na. Ana ti naramid dagiti adalan idi natiliw. Nagtataray da, pinanawan da. Ni Pedro nga pangulo dagiti adalan, inlibak na kadwam day jay kuna dangan ko na haan da kamam mo kuna na. Apay napabugngan da. Ngamaan lang nga day jay. Idin Biyernes Santo nga nailanson ni Apo Jesus. Di gaya. Nailanson ni Apo Jesus. Dagiti adalan nakita da nga narigatan, nailansa, nauyos tibiyat na. Anat naritnada. Idi high moral. Biyernes Santo, nailansa ni Apo Jesus, iti krus. Low moral. Awanan sa lawasaw samo, deto'y kunana na. Nagmilmilagro, nangag-agas, apay tulok na nga may lansa iti krus mapapatay. Di ba? Apay kastan inaramid na kunana. De siguro, agtartaray ti panod question. Pudno nga tamot laang, uno nang salsalawasaw laang kunana siguro. Dagiti adalan, napukas lang napukaw, ti pamati da, agbubuteng da. Di ba, kunana nga ron, inbalunit da, iti lugar nga ayan da, tamabuteng da. And at the same time, handan amo ti ubraan da, napukaw dan. Dite, turad da, napukaw dan, ti pakinakon da. Kat ni Apo Jesus, numan pa'y kasanot pinangi, at inubra dagiti nga adalan na, intod na ngamin kadakwa da dite mission. Ano nga mission tayo jay? Ikasabati na yung bag na damag. Na dagito nga adalan, itultuloy dan tinrinugyanan ni Apo Jesus. Inpasublat na kadakwadan tayo mission intod ti Diyos kenkwana. Including kada tayo, naipasa kada tayo. Kat ni Apo Jesus, gaputa amuna nga dagiti adalan, low moral ta kas magkada tayo, ala. Sino nga tati, no, kas pagarigan da tayo dagiti adalan. Oh. Ano nga tamong marik natin, ibtat mapukaw nga tamot, tinamnamat tayo, mapukaw mo, diti pamati tayo nga taa. Diba? Nung itinagungar ni Apo Jesus, dagiti adalan, hanta pa'y laang na mamati, agdudwada. Oo, al-alya ko na da. Spirito ko na da, ngam ni Apo Jesus, impamnagnak na. Ano, ni Tomas, iganam, sa gidan na, lasag. Ni Apo Jesus, nakipangan, iti na ito yung aldaw, impakita na, kinlan na titinapay kan ikan, aan nga na-regret, taad na bagina. Meaning, pudno nga nagungar ni Apo Jesus. Kat ni Apo Jesus, malagi piyo, iti Domingo ko na, insangaw na ti Espiritu Santo kadagiti adalan. Kat iti na ito nga Domingo, papigsaan naman na ti pamati dagito nga adalan, kasmut kada tayo. Kat ni Apo Jesus, intod na ti Espiritu na nga ana, mangpapigsa kada tayo. Ti Espiritu Santo na isuti, kas lang mangbabaot kumatiubot tayo, no hantay magtrabaho para kinkwana. Amoy na tinuang, di ba, no, agkakapsot, bautom, tapno, aggarado, kas demot ti trabaho ti Espiritu Santo. No, agkakapsutan, ti pamati ti may isang tao, di nga sumrot ti Espiritu Santo, tapno, ibus na, booster, kumbaga, tapno, agtrabaho tayo, mapapigsa din ti pamati tayo. Kat niya po, Jesus, iti dahito nga Domingo, kas di man ang tinaramid na, nagparang ka nagiti adalan, kinasarita na ida, ay ayatan nakadimot lang Pedro kinunana apay tapno mabus dete moral da
ngumatumanan ti pamati da iti Dios, maitultuloy da nga nasayaat da iti trabaho da, maitultuloy da nga nasayaat da iti misyon da. Dito iti ipalagip niya po Jesus kada tayo. When we are down, when we are low, when we are sad, no awanan tikas lang mangtulong kada ti taglaw, awanan iti makita tayo nga solusyon kada iti problema. Let us ask the Spirit, let us ask the Lord. The Holy Spirit nga umay kada tayo, ta isu ti mangitag ay kada tayo, isu ti mangtulong kada tayo. Dito iti ipalpalagip niya po Jesus, iti dito may katlo nga may katlo nga Domingo nga panagparang na kada iti adalan. Kita niyo, awan ti nakalaban da. Awan ti nakalaban da ko na. Ngam niya po Jesus, iwayat yung tikat yung makannawan ti bilaw. Kung na rin ito dumagat, at kanong aming impan niya po Jesus nga apan kada pils di kayo, so nga dadjeti ikan. Numaan, inaramid na di jay, tapno mamati da. Di ba, nabigbig da, dahil iti apo, kung natin may isang adalan, kini Pedro, inaramid ni Pedro, timapwak, nakausog, nagbado, timapwak na panatika, tinaray niya po Jesus. Kasi dyan kakabsat, ibagbagan niya po Jesus. When we are down, when we are low, niya po Jesus, mga ramid ti pamuspusan, tamnong umahato, maitag-ay ti kararwa tayo, maitag-ay ti pamati tayo. Aslay di biyernes, amoyo, kanyak agot, may pagdat ti kaso tayo ti batak, dumagat hangko pang panunutan ta, nagbayagan, ti kas lang, malolow moral na ka, nangataapo, mansamot namnaman, kasi kung kunan pa. Nung kitaan nyo, tikinasayat niya po Diyos, iti biyernes, nag-hearing, na-presentar nga nasaya at witness, ni abogado ko na napalpasan tayo. Kuna na. Nabus, dito moral ko, kaspadi yun to eh. At the same time, mabus pa ita, addan ton barong nga obispo Maximo tayo manan. Tunubigat, ingkami ag-elektar, di Isabela. Ingkami mga elektar, ti barong nga obispo Maximo tayo, nga mangituray ti simbaan. Kas ti trabaho ngamin niya po Diyos. Ti simbaan no daduma agka problema, ti simbaan no daduma bumaba ti moral na. Ngam gaputan ni Jesus ti pangulo ti simbaan ang nabaybayan. Mga ramid ti pamuspusan tapno maitag-ay tay simbaan na. Maitag-ay tayo mo. Diba? Kasi siguro kada kayo mapaspasamak kada kayo. Dagiti daduma siguro mapampansin. Nung kasde kakabsat ti aramidon niya po Jesus. Hantayo man mabigbig ngamin no daduma, tahan tayo kayat nga bigbigan. Hantayo nga makita, tahan tayo nga kayat nga kitaan. Hantayo nga maanugot, tahan tayo nga kayat nga anugutan. Nung niya po Jesus agtrabaho, babaan ti Espiritu Santo kada tayo. Agtrabaho ti Diyos kada tayo. Ingat nga to na tayo, tagtagay na tayo, no bumaba tayo. Isut gapuna, nalaglagipon tayo. Nagproblema tayo, agkamang tayo ginapo Diyos. Dawatan tayo, ti panulong ti Espiritu Santo. Itinaytingar nga na Santo na Misa, let us ask the Lord, Apo, kadagiti ka nito, agkapoy kami. Kadagiti ka nito, nga bumabati pamati mi. Kadagiti ka nito, nga maawanan kami. Siga ka di Apo ti mangitag ay mangtulong kada kami. Ibaon mo ka ti Espiritu Santo, tapno iti kasta makapagtrabaho kami, maituloy mi dito yung misyon. Kasi, datay ko ng araw, dumahan tayo makapagtrabaho, gaputan na baba tayo. Bumabati pamati tayo. Gabumot lang, as lang kung nagtrabaho tayo, gaduti marites teglawlaw tayo, di tayo makapagtrabaho. Nung dawatan tayo, tay tulong ti Diyos, dawatan tayo, tay panarabay, kaasi, ti Espiritu Santo kada tayo, nga addang agtrabaho, akan kanayon kada tayo. Amen. Tumakder tayo, ibunan nagtayo, iti pamati tayo. Mamati ak iti may sa Diyos. Kanayawan na itinagan natin, sa pasa papigsan na sarili, tagnanayon, kangatuan, ken nalmeng, ang mamataot ken mangten iti biyag, mangiturong nga magaraw, ken mang taginayon iti amin nga adda. Isu tinin nga ang kararawa, ti lubong, ken puon ken punganay, ti amin na biyag ken garaw. Nung pa'y nasarakan ti gagangay na, in mapadwan ken inmet makita ti kinaparungbo na, ken tinaypadpado nga asirib na, kadagiti nakangaskas daaw nga aramid na. In malingag iti uneg ti puso dagiti nasantuan uneg atimek na, ken inmet mananam ti kinasamit iti dungo ken ayat na nga ama. Iti maigaga apan nakaited kadagiti masapsapol tayo inaldaw.
iti Apo, ta iso ti mang nibinibi akangatuan, isumit ti mang nibinibi akaimbagan. Mamati ka ti Apo, pinarusuan na ti tao, tapno tumulong babaen iti singket, ken gagit dagiti pagimbagan, ken pagrangkayan, asap-asap, anan sa takitao, rempeng na, apatinayon ti adyaan, pagpaayan, ken magbilok babaen, iti inna panagbannog iti pamuspusan kan iti masapsapol. Agpanunod ken agaramid iti imbag, tatiapo gunggunaan na digiti na imbag, ken dusaen na digiti dake sa pagpakinaken ken araramid. No paysa na digiti naranggas unay adusdusa, ti ina ipaay, ti man tati marupsi, ang kinalinteg na, inpunan ti di mabubo sa kakaasina. Mamati ang pati na marswada kay amin na parpuruswana, kas panay gaga kanyak ita, at kas ama anadungo, kas tantumit, ti ina kanyak panaklon intentumanon iti ipapatay ko. Kas panaklon asiyasi na may saan na imbag anaganag iti bangkay ti anak na, ket sa anak ka ang mabukaw itag nanayon yung bisunto lang at balbalong tinalangak sapay ko. Agtugaw tayo kakabsat. Kakabsat ko pinaputay Isu Kristo, agdawat tayo ti kaasi, di manangasi unay nga matayo ang nilangitan. O Diyos, sa manakabali namin na Isu Kristo, inkarina kada kami di kinunana, ti anyaman na dawaten nyo iti amay tinagan ko idenanto kada kayo. Da kami o Diyos, sanay kami iti pinilim nga ili, dawaten mi ken ka ngay pangagmo kadagit yun nun imita sa kaanam, may gapu kay na Isu Kristo nga apumi, iti tunggal panggap ko na ito yung sumbat, umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Idawdawatan mi apo daytoy agimong ken tinasanto na simbahan mo, Independent Church of Filipino Christians sa Glipay Memorial Church. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Idawdawatan mi apo ni Obispo Elorde Mateo nga Obispo Maximo ti simbahan mi, dagiti amin nga Obispo Papadi ken Seminarista katulungan ti simbahan, agraman meten dagiti Sigiti seminarista, laiko ken kapangmatyan mi, silawang pasingkedam ken pasanduem kadidati adada pagimbagan ti sapasa pasimbahan. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Idawdawatan mi met apo ti pagilian mi a Pilipinas, digiti amin ni Ilican syudad ti probinsya mi Ilocos Norte, nang nagruna ti syudad mi a Batakagraman meten digiti magituray kada kami, tapno kalakaman mi kumapada-pada ti kinalinteg kapya ken rangay. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Salwadam kadmet o Dios, digiti naganak kada kami, kakapsat kakabagyan gagayem, digiti nakaututangan mi tinaimbag nga nakem. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Kadagiti amin nga tattao it demo Dios, sinilangita na grasyam, kadagiti anak mo nang ipaay ti datong sagot ken pagyaman iti daytoy na santo na misa, awatem kadiapo ti pagyaman da anak mo Grace Nora Noriel Jan ken Idam, Ryan Judy Jurain Kyle ken ni Jerry's Rose, wenno Janice Rose, ti pamilya Pangbid Calderon Dendem ken Yorpo, ti pamilya Alibuyog ken Pahinag, Mr. and Mrs. Eugenio Acoba, Mr. and Mrs. Jerry Garcia, Mrs. Dali Kamangeg, ti pamilya de Mr. and Mrs. Ferdinand Alibuyog, Lisa ken Jessica ni Jessa ken ni Roda, ti pamilya ni Artemio Alibuyog, Miss Beatrice Ramos, Mr. and Mrs. Gregorio Pambid Jr., Mary Ann Norgie Marie Robin Jan, Mr. and Mrs. Kisan Patrick Pambid, Miss Hermanago, kastapay kani anak mo ni Gregorio Pambid Jr., ti panakadanon ti panagkasangay na, Mr. and Mrs. Charlie Pagibitan, da anak mong architect and Mrs. Sabino Ramos, Miss Remedios Dasaten, ni Maria Onagan, Crescencio Kenyoli, Gloria Cabanatan, Dr. Dan and Pepe Peril, Mr. and Mrs. Edison Estrade Bacnat, Gregoria Udit Corpus, Mr. and Mrs. Wen and Mildred Nagbigay, Ruben ken Evelyn Corpus, ni Juliet Corpus. Nagitoy kakabsat mi, so da makikundaway tinasanto na misa, taginayon kadiapo ti salon at ragsak ken tinaimbag gasgasat da. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Kadagiti amin nga masaksakit na nangruna ken anak mo Maria Teresa Caluya, paimbagem kadin apo ti saksakit na kitipulang mo kadin tinapukaw sa salon at na. Umararaw kang ken kaapo, hindi na kami. Kadagiti amin na pimusayen, isudangin kami laglagip ken idawdawatan, babayan ti dayti sakripisyo tinasanto na misa, ipay mo kadin apo pakawanen digiti amin nagbasulan ti kararwa da anak mo Victoria Sibukaw, Rayvic Sibukaw, Raimundo Sibukaw, ikararwa da Candida Pambid, Flaviana Dolores Apolonia, Sintang Pedro Juliana Felicissimo Senior, Milong Anastasio, ikararwa da anak mo Severiano Onagan, Adorasyon Sagigit, Efren Mendoza, Efren Biernes, Miracle Agustin, Luz Biminda Agustin, Basilio and Maria Corpus, Juanito Corpus, Cesar Jan Angelita, Petronilio Franco Jr.,
Vicky, ken ni Shirley, ken namin dagiti pimusayan iti sidong takaasim, aklunim kadidan dita pagariam isungayin karim nga agpaay kadakwada. Kamalalaga ko pinagkapin din na kami. O Dios sa kamang sa riket-ket ken gubayan ti amin nga ayat impot ken kaasi, timudem ka dagiti nimpas na kanakarkararag tu ilim. Tapno dagiti daw dawaten mi asina nama ken tukad met kalakaman iti sumama, amin dagiti dawaten mi tinaga ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Ti apo kan kanayon kung mga dakada kayo. Basta ko mamin. Kas panagsagana tayo makipagpaset tinasan ko na padaya ti apo ito yung isagana dagiti daton tayo ngagpay tinasan ko na padayana. Salamat sa'yo, aking Panginoon Jesus. Ako'y ibig mo, ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ipagkanto, maligayas ang bundok singko, ang aking dalangin, Diyos ang langit, ang tanging alay ko na may gamitin, o lamang dalangin aking mahiling. Ikaw ang na ako ay binigyan ng sa'yo. Ang daming tulad ko, di dapat maging. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya. Singko ang aking dalangin, Diyos ang tanggapin, ang daming alay ko na gamitin, o lamang dalangin aking mahiling. Awatem kadi amami nilangitan ti lagipte at babaeng kadigiti si babawi apus pusumi in kami dato na panglagipit na santuan ngita tao ni Apo Jesus kadigiti na Diyos na panursuro na bigin nagsingpet ken kadigiti nakaskas tao pagpatulan na binig ngayat asi ka na ano sa panagitured ang men mi ko mapaglakaman digiti makapasingpet nga laglagip na nagpay di pa kay spalan mi ken ti pa kay daydayawa mo Apo sampay ko maagpuot kay nagkarkararag kayo tapno di kayo nga mat nagtisulisog ti kararwa adda kasi sagana ti bagi nakapuya kasi ti may sama saksakit ag tamed tayo nga kakabsat ko yung dawaten ti amate nilangitan kas kalikagong ken tarigagay iti may saken may sakada tayo. Thank you, Apo. Nagtikas ka na mi. Itiag ganayon ti asi ti Apo da kadagiti agbuteng ken kuana ti linteg na da kadagiti anak na. Tiasi ti Apo dagiti tungpal iti linteg na ken mga lagim kadagiti bilbilin na tatneso dati tungpalit na. Tiag
Nagnanayon nga apo yung pasdek na sa dilangit ti sa at tituray na, ti pagarian na sa kupen na amin nga adda. Daydayawan niyo ti Apo da kay amin ng yeles na manakabalin itibig sa mga ramit iti sa una kinagtungpal iti timeg ti bilin na. Daydayawen niyo ti apong agnanayon da kayo amin na buybuyot na da kayo makatkatalek na nga garamid iti pagayatan na. Daydayawan niyo ti namaraswa da kay amin na parparaswa na iti amin na diso ang pagturian na. Madaydayaw ka o Diyos, sika tinagutangan ti dubong kadagiti nakakaskas daw ken ti mabilbilang ngay nalinaon. Amin ti bagikan kararwami agraman amin nga dakadakami, sika apo tinagutangan mi. Tapanang igagam kasi na nadungunay, iso kadakam ti mangipaay kadagiti masapsapul mi nga oren yaman. Tadasamit unay nga ayat mong amami, punwen na kami ti grasya negati. Arami na nakam kadapo na singpet ken na imbag, nalintag ken na salukad na asikan na ayat, tapno may kari kami ang may ragpati nakaasim ken imbag. Pero dem apo ket di mo palpalugudan dagiti dakas karigdig nami, tati basolin ang tawid at talin taga panusam, ket di merebe nga pagluksawen tinimbagunay nga amami. Ibukbuk mo o Dios, dagiti parparabor mo ti amin ti lubong, arami dem kadin nga agari ken kuan na dalintag singpet kapya ken ginawa. Ket day tamang ni binibi nga kaasim lagi pem ken met apo ti ilimi nga eten, igagam ket ginayunem ti wayawaya ken panagwaywayas na, ket pagranyagi mapatinayen ken kuan na ti silaw da sursuro, kapya wayawaya ken panagpapada, tapnon ti panagbiag mi nagasgasat na namnam ay naging ginawa. Talyaw yung kadmet apo ti simbaan mi, pasingpeten ket pagasaten nakamkad nga anak na, agkakapya ket agkaykaysa kam kadin, ikan nakamkad apo ti saririt singpet ken rektang agtungpal kadagiti nilangita na bilbilin ken panorsurom. O Dios, daydayawin na ka nga siyaman unay, itipon miting kam ken kapanagdaydayaw iti mektis sa ngalubungan ni dandani ug kunkuna, madaydayaw, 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 tinasamit unay nga amadagiti amin nga da, amin digiti parpar sa ibong bunan nagdati kinaman nakabalin ken kinaman ang nga asina. Santo, Santo, Santo ti Apo man nakabalin namin at diti pumanay, at dahi takit at nagtungad na ngayon nga awan tingganan. Sapay ko. Santo, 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 Santo Panginoon, pinagpala ang Diyos sa kaitaasan. Santo, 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 Santo Panginoon, Diyos mo. Santo, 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 Santo Panginoon, pinagpala ang Diyos sa kaitaasan. Santo, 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 Santo Panginoon, Diyos. Tumakder tayo. Itiag na nayon nga apo dati na tinaginaw ni templo na itisaklang na gulibek amin nga da. May langitan nga ama na panglaw kang unay. Yung uri pa'y kumanda kam ti kabaknangan. Awan ti mabalin ming irok ni ken ka amay karitawan umasping ang kinadayag mo. Anan sa tatap no mabalin mi ti mangirok ni ken ka iti may nga daton. O mas asidag iti uray lang kumanaw pagbasit. Ti kinangato dito na yung parungbuan na kinadayag mo. Irok ni mi ken ka apo digiti tanda ti awan patingga ng ayat ni Apo Jesus. Tanda ti lang ginaunay bagi, kada patek unay adara na. Bendisyon ng ngarod apo ti pakayday-dayawan tinagan mo, daytoy tinapay ti ayat, tanda ti lang ginaunay bagi ni Apo Meso Kristo. Ket tulungan na kam kada apo mang tungpal ti bilid mo panagayan ayat ken panangaasi, isungain na iladawan, sapay kuma. Bendisyonam kadimet apo ti pagimbagan ti amin ti sangalubungan daytoy ara. Isu anang iladawan ti Ginoo ni daran ni Apo Meso Kristo. Ket aramidem kad apo nga tingkang panglagip ti bang nibinibing ayat mo amami, ina kami ang pagkaykaysaen kas napaypayso ken imbang nagakabsat, ket ikagumaan mi ket balin ang may kari dita nga tunay pan nakibagi mi ken ka sapay kuma. Naging Judas
dagiti nga rodin kang pananginatagyan ka na sa mitunay nga mami dagiti nanumuatan dating kang pagyaman. Aramidan mi apang lagi pa si katinayat nga mami nilangitan. Ina kami amin pinarsokit utang mi ken katibiyag mi. Ken amin nga dakada kami kastame ti dagdala ayapan na kayta dagiti masapsapol mi. Ken dagiti adu ken di mabubus sa kakaasim. Aramidan mi met apang lagip ken Apo Jesus tewan patinggana kinaimbag na. Ken iti dapat na iparumbong ayat na takas taunay. Takalpasan ti nakadakang panursuro may papantibiyag nga ganayon. Inapainpatli ti nanginaon na biyag na. Pinailan sa iti nakababay na panakay padagpa. Tapnoy na paniknekan ni takaskas daang may papatay na. Ti kinapudno dahi tinilangitan na panursuro na. Ngayon na kami ni kanti nakatartar na mapagpatulad ti kinayamma. Panagayan ayat kalikat tao kinalintag kinasimpet nga ure pakatayan. Aramidam kad apo yung kang paglakaman dahi tewan patingga na panursuro na. Tapnoy yung kang mapasimpet kat tilagip dahi nanginaon ay panagtutuok na. Iso ko matimang pabilag kan magpapigsa kada kami. Tapno mabalin mi ngay bael as si Anos digiti papay ti abiyag. Tulungan na kam kad apo mangliklik kadigiti sisi ito ite kapag luluan. Kan mangragpat tinilangitan na ginaway sungayng karim. Kadigiti makaamo mang sumpot kadigiti tinilangitan na bilbilin mo sapay kuma. Kakabsat kas may sa pamilya ti Dios. Intayo manin nga umararaw ti amaten sa dilangit. Intayo dawaten ti tulong ken kaasina. Babaen ti kararag isungayng suro ni Apo Jesus kadatay. Apo ko kang ti panagari, panakabalin ken ti dayagdeg danayon. Sapay kuma. Ni Apo tayo so Kristo kinunana, nung may muyeg ti daton mo ti altar, sadyaing kamalagi pati kaapsat mo at dagura na ken ka. Agsubli ka, tao muna pa yung kakenkwa na makikapya. Agkakapya tayo orkas na paypay so ken na yung pagkakabsat. Agpipinakawan tayo kadagitin tayo nagkurkurangan, ket awang kadin makigurang-gura itipada ng atao. Basta kumangaron taktog ti ama tayo na langitan pakawan niya na tayo men. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumangad da kada kayo. Kumamet ken. Kakabsat ko ipayo maritin na isem, naragsak na yung papuswan at tanda ti kapya ti tumunggan may isa. Peace be with you. Peace be with you. Apo di kang may kari, apo di kang may kari. Apo di kang may kari ang may rano pinagkunin at tanda ti bagay. Kaya napatay kadaran niya pumin sa Kristo gapo kadagit kaya mas basol ni.
Emuaman awan kanya ti banagyan ni Halos ti kapoy mi. Awan ti salaki ni ang kumanamit ka rin dati sa retreat namin met line. Kat nawan ka na yat ngayon mo mamanapayan ka na kami sana bumurong ti panakapukaw mi. Sana na yung nakamakoy pagapunta pa kay Didayawan sa San Palumlianagan mo. Dawatin mi manin na sa mit uning ako may pakawanan na kami. Umay ko Diyos, umay mo kami na dahil kinatataas si Karkaran mami. Kanang itinupunti ti kinasingpet na dadama kay Arta na diyan sa namas matang. Tatlon maksayan hindi kang panatay kari. Amay rano tinadagpo niya tanda ti bali. Kaya napatay ganaran niya po may sa Kristo. Tatay ko mo. Kakabsat ko at to'y titinapay tibiyag na nagapot sa dilangit, ladawan ken kayarigan tibagi niya po tayo so Kristo. Agbiag ko magnanayon digit yung may umawat ken mamati ken kuana. Amen. Ipay mo apo bendisyonan digito yung anak mo isud ang umawat ti kayarigan, ibagi niya po may so Kristo.
Dayawen nyo ti agdanayon, na kay amin na pagpagilyan, na kay amin ili, dayawen nyo, ta pinadakkel na kada tayo ti kaasina, ti kinapudno ti Apo at taginayon tinggana. Ti Apo at kada kayo, kumararag tayo. Apo, kitain na kam kada taom, pinabaro na kami babaen dagiti inggakat mo nga aramiden, manipod ti agdanayon. Ipaay mo nga rod, tamaragpat mi, tinagloryaan to panagungar ti bagimi. Gapo ken Kristo nga anak mo ketapumi, dawaten mi dagitoy. Amen. Kakabsat ko, into no, padamdama malpas mi sa agrupwat kami, in kami injay Kabatuan Isabela, to attend the General Assembly iti simbahan. And today nga General Assembly, we will be electing iti baro nga Obispo Maximo iti simbahan tayo. Baro nga mangituray iti simbahan tayo ken agbalin, akura paroko ditoy ayan tayo. Si kaapo ko na yan siguro. Agbalin na adanak sulat toy, pero tingamin linted kayo kas nang nangaganyo kan na ibagbagay din. Dito'y ti pagyanan ti Obispo Maximo, dito'y ti parokyana, dito'y matbatak ti diocese na. Kada kami, umalalay kami kan kuana, no, at dati papanan na, at dati trabaho na, da kami ti mang sublat na iti trabaho na dito'y, kasi the scope of the office or the scope of the authority of the Obispo Maximo is from Luzon down to Mindanao. So, di kakabsat kat dawaten narod ti panangikarkararagyo kada kami kan kasama dagiti kakabsat nga papadi di nasalin nasaya at pa nagbiyahe mi ti nasalon at kumapa nagbiyahe mi kan dagiti kakadwami nga mapan. Ta amin halos sa amin nga papadi malpas misa aray nga sigot dagiti daduma tunurabi ipay lang ng dagiti taga-asas degan na. Yung datayo nga kasi all 8 hours and more than 8 hours ti biyahe kakabsat kas lamapan Manila. So dilugan ko kumanga mahong. Nabannaw. Ti Madina, nagbiyahe ka nga sikat driver maturog na itay ka doon. Siya ka kakaasi ka mang siksikan. Yung mata mo. Yamin ninong baong. So tilak mo na daduma. Pag guyang-guyang, DJ ko ano onlugan. Tap no agreeing da. Apay siya agree-gregatan ko na muta. Pero kakapsa, tikarkaralagan na kami nasayaan. Ngayon kang panagbiyahe. Pag nakaaramid ti General Assembly kan ito panagawid mi. Please lang ang karapsat ayak. And kas tinay-announce ko last Sunday iti ubing tayo from grade 6 up. Nawang pe asawa na. Pero siguro 40 years old na nawang pe asawa, mabalim mo kumay. Inang dalo. Takay na talo, awan na sawa yo. Diba, hindi na nabebang. Awan na sawa yo. Nagit apo ko ninang dali. Adda iti youth camp, ijay Kurimao into no May 13, madam ti May 13 mapang kami, and then aging gana iti 14 ti bigat, adda ti lecture, seminar, fellowship, ay ayam, tapno iti ubing, aggagadering da, mapalagipan da ti, pag nagserbida iti simbaan. Awang gastusan da apo, ikarigatan ti simbaan kundi iti tumulong nga mangipaay dagiti kasapulan da no at the tent da dagiti laeng pero agpirma tulabas iti waiver dagiti parents kun guardian da. But we will see to it nga mayat nakabaksin no kayat yo Charlene na panamon iti taga-Tabog ninang dali ilista kayo ninang daming nakayto ti agluto. Ayun, agluto. Gumitubo yun, tidalikan nyo Tagay ito pwede agugas. Digaan ko na rin ko ang maumamot ti tagagaan di bay-bay tigaan itong umakarta ka dumati. Sabali nga, bay-bay mo lang. So, kasi nga namsat. And, dito yung atat anak nagkamkampanya. May paritang agkampanya ng palagip ko lang, kita tayo, at botos tayo, kitaan tayo, dagiti, kaya na. Sa bagay ito, no, nakasano kasi eleksyon, duwapay nga Domingo niya, to no May 9, agmisa tayo ti May 8 niya, I will give to you the guidance ti panagbotos. Pero tatapay laon, pagpakaunakon,
Amuyo ni sisinot timul tulong ti simbaan. Hanggoy baga nga butusan niyo, pero makitak mo't nasaya at mo't ti inaramid da. Haan lang nga dito simbaan uray ti lugar da. Niti hanga dagiti maturog di konseho ti ubra. Ti butusan tayo yung dagiti agtrabaho. Amuyo na sisinot tumultulong ti simbaan kadakwada kakabsat. Hanggoy baga nga butusan nyo nung panunutan nyo nung kabangalanda, nung para kanya siguro kabangalanda. Yeah? Thank you very much. Kadagiti nagipagpasati na Santo na Misa. Ni Apo Junel, lawan ka ng Misa Jai, tabog kan Pimentelan, biyahe kami. Malpas lang dapat. Dagiti ubing nga nagsakristan, dagiti nagurdos sobre Candela Jelico, dagiti nagbibuhay ti Facebook mas tayo. Na kayo amin na nagatendar, thank you very much kakabsat. No, napabalon nyo nga si Daron May, thank you very much. By the way, mangrugi tayo, ti Flores de Mayo tayo, every Miyerkules sa adati novenan sama nun, kita to, may yan ang gusto kakabsat at the novena ti unag ti simbahan tunggal Miyerkules manon. And let us expect gayam after the election of the OM, iti simple nga installation na dito yung Batak. Hang kung ibain dito yung pagmismisaan tayo nga pa kay patugawan na ta, napintas mo, di ba? Anak-anak sa pulo nyo kumamo dito, nagdarakkel tirebulto to, nagdarakkel pa yung siya, napintas mo. Yung siguro napimpintas to siguro no dita birthplace, na dita ti ayan ti bantayog ni Apo Aglipay, kun nalawlawan na basit. So let us expect simple nga program ti pan naka-installer to ti Barong Obispo Maximo tayo. Indawat ko kakabsat, no siya sinuman ti mga bakpang nga asiyo, ta umay kay kadmot DJ Batak, ta DJ mot ti ayan ti trono yo. Diba? Dito tugaw dito iti Obispo Maximo yung paigid ko pay laan, ninang daming. Yung nadanto may tumagaw, ipantay to padalosan tayo, pasayaatan tayo, pang-welcome tayo, ti Barong Obispo Maximo tayo kakabsat. Yung sa sinuman ti mabutusan, suportaran tayo. Itad tayo ti 100% support tayo kun kuana. Ti panaggraum tayo. Kat ipalagi-palagipan tayo mo nga kan kanayon, kas ti panang palpalagi piyo kanyak no daddumak. Lagi dal ninang daming, ninang dali. Apo ni kastoy no kada kanya. So, kakasli ka kabsat, awan ti announcement tayon, nakagimpake, nagrumbuat. Please pray for us ti panagbiyahe mi. Di lang. Tumakdar tayo kakabsat, tayo kararagan, ti kararaga pagdawdawat, ti kaasi kan tulong ti Dios, may gapo iti sakit a COVID-19. O Dios, awaten mi asianos ti may tutupapanlusam. Ket pagrukbaban mi ta ima mamanaplis kada kami gapo kadagiti nagkaadaw basbasul mi, yung laglagi pem mga anak na kami numan pa di kam may karit. Tamet apo laglagi pem si kalaay awan sa bali tinangtet kada kami tinakay dilalaon ni abiyad mi. Pakawalan na kamurod apo tangay di kang tunsubyan tet basulan. Espala na kami apo iti sakit a COVID-19. Tawan sa bali makaespal kada kami no di na tayo tapangitleng mo. Parang kapan na kamaarod apo ti ano sa mga rayat kalirat ng day tira sakit. Katik kami day ti pampamuspusan ng ipakat mi nang nangruna day doctor, nurses, and medical staff. Abang tedbiyak ken salunat. Dawaten mi ken kaapo ipagapom ti di mabubus sa tataasim sapay ko. Iapo kan kanayon kumangad na kada kayo. Basta ko mami. Kakabsat ng pasen ti panakay datong tinasanto ni Misa at tamed tayo inte dawaten ti pamendisyon ken grasya ti Dios. This is
kami igagatat sa laknibang mo Diyos haganayon. Ipamatmat mo apo ta naranyag nga rupam kada kami kat kaasyan na kami. Inakam kad baybayan nga nak mo maparangkapan na kami ti singpet gasat kapyatan na kinamay sapay kuma. Itinaday ganagan niya po tayo Isu Kristo iso kumatimangted kada kayo tinimbagagasat mangilisi ti amin na dakis ken peggad ti pamendisyon ti Dios ti adda kada kayo itaken teg na nayon nga awan tinggana sapay kumaday dayawen tengag na nayon kinagan ti ama iso anamarswa iti langit ken daga sapay kuman alpasen ti misa kakabsat alleluia alleluia alleluia. Que disura, me besaba Dios.